Hadi sen de. Merhaba Dedim arkadaşlar. ben kardan adamlı pasta. Ne aldın Yağmur bugün? Pasta. Pasta. Yağmur'un en sevdiği pasta. Yardım edeyim mi açmana? Anneyle çünkü kardan adamlı. Kardan adamlı pasta almış Yağmur. Şimdi açıyoruz bakalım. Dur Yağmur bir saniye. Bakın arkadaşlar. Yağmur bu sefer değişik bir seçim yaptı. Her zaman uğur böcekli alıyorduk değil mi Yağmur? Evet. Ama şimdi neredeyse başka bir şeyler. Yardım edeyim mi? Evet. Bir saniye. Bak şimdi arkadaşlar. Atlısı. Yağmur ben bu kardan adamlı pastayı çok sevdim. Evet arkadaşlar. Düğmeleri. Bakalım bir nasılmış. Önce bir şapkası mı var? Evet. Şapkası, Düğmeleri, havuç burnu. havuç burnu Ve atlısı. ve kırmızı atkısı. Ve havuç gözleri. Yağmur pasta yemeyi çok seviyor. Ama dişlerimiz Yağmur, Çürü. değil mi? Kardan adamcığım seni yiyorum. Bir görelim şu kardan adamı. Kardan adamıma bakalım. Bence bu pasta sana fazla. Niye? Sanki anne de mi yese? Neden? Yok ben de yemeliyim bu pastadan. Ama bu pasta çok güzel. Isırıyorum. Alıyorum. Neden? Nasıl bozacaksın bu güzelim pastayı? Alıyorum. Alıyorum arkadaşlar. Alayım mı? Bilmem. Alıyorum. Alıyor musun? Evet. Kollarından mı başladın yemeye? Hayır sırtında. Hmm. Harika. Harika mı? 10 üzerinden kaç? 7. 10 üzerinden 7. Acaba bu pastanın içinde neler var? Çikolata ve krema. Çikolata ve pasta kreması. Evet. Burnu? Burnu çubukta. Afiyet olsun Yağmur da hiç anneciğim sen de ye demiyorsun. Hayırdır? Şunu da acıktım. Acıktın mı? Evet. Acaba kardan adamın burnunu mu yesek? Yiyelim mi? Bakın. Ha yeri mi kaldı? Satızlarmış. Şeker hamurudur o Yağmur. Ha? Şeker hamuru. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Yağmur hala pasta yiyor ama hiç anneciğim sen de ye demiyor. Bakın. Oyu açtım sırtına. Düşmüş sanki. Durun diye yüzünü size çeviriyorum. Ama bunu olunca hiç tane adam benzememiş değil mi? Burnu gidince mi? Hı. Bir de şapkasının tadına mı baksak? Bakalım mı? Şeker hamuru. Şapkasının sadece yeri kaldı. Arkadaşlar şapkasının sadece yeri kaldı. Şapkasının pomponunu yedin Yağmur. Evet. Şapkayı da o zaman Bozdu. ben yiyorum. Hayret. Bence sen o şapkayı sevmediğinden bana veriyorsun. Sevdim. Bence sevmedin. Sevdim bak. Bir de atkısının mı tadına baksak? Şöyle böleceğim. Bunu elimle bölüyorum. Uy boyaymış.
Tadını damcı. Tadını damcısın artık şeysin. Mamasın. Atkısı da güzel mi tadı? Bakalım bir de gözlerin tadına bakalım. Güzel. Güzel. O zaman sana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bugün biz kardan adamlı pasta aldık. Biz aldık. Yağmur yedi. Yağmur sevdi. Yağmur beğendi. O zaman Yağmur'a afiyet olsun. Benim canım çekti. Evet, pastanede görür görmez zaten hemen alalım dedin. Evet. Uğur böcekliği nasıl almadın? Ben çok şaşırdım. Hem ben de. O zaman arkadaşlarımıza Yağmur, görüşürüz. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Bekliyoruz. Yazın. yorumlarda yazın. Görüşmek üzere.